Dear Mr. Longley. Mama, yamam mo kada kayo ti kaayan-ayat ko. Ni Lorraine. Lorraine, iso ni Mamang. Agmano ak, mama. Kasya na ka ti Diyos. Agtrab-trabaho ka kadi? Wan, mama. Agkatrabahuan kami kini Eddie iti may sa call center. Nasaya at nga rod no kasta. Mama, adda ko makayat mi nga ibaga kada kayo. Masikugan ni Lorraine. Isong agkalay sa kamin. Anya? Nagpasikog ka saan kayo pa yan nagkalaysa? Pasensya kayon, mama. Mama, saan kumamot akasta ti pa nagsasauyo? Sa dino nga rod ti pagkasaran nyo. Kaya't ko adito'y balay ti pakaagayan ti kasaryo. No mabalin ko, mama, kat ija Ilocos. Ay saan? Sino ay ti aggastos iti kasaryo? No sika ti aggastos, sige. Ura ija ayan yung nga rod ti pakaangayan ti kasar. Pasensya ka lang man kini Mama, Lorraine. Tapno awanan ti Riri. Sige, uray ijay balayulatan ti pakaangayan ti kasar. Sigurado ka? Wanan, tapno awanan ti adu asao. Datatang na ng laang yan kanda giti daduma kakabagyan mi ti pasang atak dito'y bagyo. Okay. Ket ulitak ti akid daw iti pasensya. Aw-awatem latta ko man ni Mama. Ipagpagapukan ka, Eddie. Iso ti inam, iso arumbang nga awata. Kumusta kayo, nanang? Ay nasaya at kami mutlat ta anak ko. Si Kangay, kumusta ka matandita? Okay, akla ang matnanang. Saan ka di an naibagak idin kada kayo? Nga adan kaayan ayat ko? Awon anak ko, nadakamat mo idin. Apay ka day? Napagtulagan mi nga agkasar kami, nanang. Anya? Masikugak nga minon, nanang. Kat ano sa nyo kumaada kayo laangan ti sumang at ito'y bagyo, inton agkasar kami. Ay kat, no kastati ko nam, anak ko. Agyaman na, nanang. Ita, tanalpas ti kasaryo, sa dino ti pagyanan nyo. Mama, mabalin ka di adito'y kaming hagnaed. Mabalin, basta tumulong kayo kadagiti magastos diti unag ti balay. Okay ka dilaan kan ka, Lorraine. Apay kit din asaan, mama. Da kayo laang matikadwami dito eh. Di oray sagot mi aminan ang magastos. Total adda mo trabaho mi adwa. Nasaya at matngarod, no nalawag kada kayo dayta. Awanan ti paggastusan nyo, Mama. Da kami aminan ti makam mo. Kan tumulong kayo nga agdalos diti balay. Sana mabalin na siya ti pagbalinan nyo at agabuyo. Awan parikot iti dayta, mama. Agpada kayo gayam iti oras ti sarak. Kan iruruar iti trabaho. Itala ang dayta, mama. Amangan no agsukat tumat lang ti oras ti sasarak mi. Agsukat-sukat ngamin ti oras ti sasarak mi. Gasta ka di. Ala, mangan tayo nga roden. Kaya't kunti aginan na. Narigat at talaga ti pangrabii at trabaho. Ad-adda kanyak nang runak at aginawak pa'y. Ala nga roden, mangan tayon. Tapno makainan na kamatin. Kaasim at tiba ibita. Awan gayam, Eddie. Adan ti bilti danum kansilaw. Ayan ti pagbayad ko. Sige, mama. Itad ko inton malpas tayo amangan. No kasta? Sika ti mangiduldulin iti sweldo ni Eddie? Wan, mama. Siyak ti mangiduldulin iti sweldo mi adwa. At damadlaw ko kin ni mama. Anya day ta? Kasla na sakit tinakam na asyak ti mangiduldulin iti sweldo. Natap mo laang day ta. Pagbalinan da tao akatulong. Awan mo't nga ron sweldo ama itad. Nagsaya at katibyadan. Malpas da amangan, maturog dan. Ay una yan. Ay, kunakun kat. Agong ungat ni mama. Bayam latahan. Saan mo nga ikaskaso? Saan mo asong-sungbatan? Tapno saan ako maro? Ala, maturog takit ni. Lorraine,
Ikanak man iti kwarta. Pangusaran nyo, mama. Apay adamagang pailaang. Ti kwarta ti anak ko ti pangtadam kanyak. Tapno awanan ti ado adamag. Mama, ibagayon no anya ti kasapulan nyo, tagatangak. Ur-urnungak ti sweldo mi nga agasawa. Iti kasta, makaipatakder kami mat iti bukod mi abalay. Imot kakit di Imutan dakit din? Sino ayatin ang paadal iti asawam no sana siyak? Ita? Bukbukod ang matan ti sweldo na! Ay, unay matandi kasta pa nagsasauyo, mama. Mano ayati kasapulan nyo. Ikan nakiti 2,000! Sige, mabiit lang ang ngarod, mama. Dakalan ti tiyan ko, Eddie. Masapol nga agliva kon iti trabaho. Ay katuan Aywan gayam, di mawat ni mama iti 2,000 itay. An-anuan na ka no? Tsaka mo makapungtot mo't ididamagak. Bye-bye amlatan. Wala, ngam datamat amin ti aggastos dito'y balay. Apay adumawat pa'y lang iti kwarta. Adamat pensyon na. Kaano nga'y ama kaurnong ta iti pagbalay tano kasta. Nang runak at mabayag ajak makatrabaho, gaputa aga nakakon. Jakla kayat nga damay ibaga ni mama. Iso abay amlatan. Ay na, Eddie, naimbaglakit din. Tanaira na nga adda ka iji balay, idinagsakit ti tiyan ko. Wen nga rod. Kitam ni baby nagpintas, karuprupam. Wen tasyakit nga ro ti inana. Ayun gayam, ni mama kunana sumaruno. Ngam saan pa'y mat nga imay. Bye-bye amon. Bakit nga minen? Ang mga nusanan akabaalan ti agpuyat. Kasla saan nga excited iti panaganak ko. Saan kumamad akas ti panunutam Kanayon mo latan isaksakit ni mama. Saan matakas ta? Mala, ay ginanakakit din. Tapno sana kumkumpormi ti mapampanunot mo. Darasat tagdigos na nakaturog pa ni baby. Amangan mo makariingkit di. Ay, kunakon kat anak kariing. Uston da ito adigos, agbanlawa kon. Amok tong matlaang nga oray dangdanggan ni mama ti panagsangit ni baby. Di na pagan ano nga ubaan. Agmadyong sa laong ti pagragsakan day ta katugang. Eddie, adda baklaan nakasaok ang mga awir kini baby. Kayat ko ngamin man ang tagtrabaho. Sana bale, tanalaing kanumat nga agaw awir day chay. Adun ti inaw awir na. Sikat ti makam mo. No kaya't mo ti agtrabaho, o di sige. Ni mama ko matipagaw awiran ta. Ngam amok asaan na kayat. Awan waya na amakimadyong. Ken amok nga awan amor na iti anak ta. Anya ka di man hindi tang ibagbagam may papankin ni mama. Amok nga uray anya ti mapaspasamak. Isakit mo latta ni mamam. Uray agdadata amakitkitam ti madi nga aramid na. Anya nga roti kayat mga aramidak, Lorraine. Uray anya ti mapaspasamak. Inakpay laeng dayjay. Wan, ngam saan mo ka di akabailan atob ngaran ti madi nga aramid na. Tunggal agtawat iti kwarta, itad kalatta nga itad. Uray amom apagmadyong na. Kaano tanto ngay amakabalay no kastalaong? Anya pa lang ti kurang aya, Lorraine. At damat to'y balay apag nanaidan ta. Saan pa'y lakadi nga umdas da ito'y kan ka? Kayat ko ti lumasin, Eddie. Jak maanusan ni mamam. Pues, sursurwam ti makisama, ta makipagnanaid kakit nga rod. Amumat nga tanter aramidam, tako namat amanon ti inaw awir mo nga ubing. Un manang. Anak mo't laang dangiti kakabsat ko, ti inaw-awir ko. Nasaya at nga rod no kasta. No adda problemam iti katugangat, awagan naklaan. Ken no sumanao, saan mon apan pansinan. No problem, manang. Amok mo't kit din ti ugali ti katugangam. Don't worry, kabaalak asalaan. Basta ti anak ko ti ipangpangrona ma. Uray saan mon ang maaramid ti daddo maatrabaho dito'y balay. Ti importante, mabantayam ni baby.
Kumusta kayong kininanang, tatang? Ayos kami laang, anak ko. Si Kangay, kumusta kan? Kumusta mo ti apo ko, May? Nasaya at kami latta, tatang. Kano nga ipasyar mo dito iti apo ko, May? Aguray pa'y atatang. Dumakdakkel pa'y sakto'y biyahe. Ket, kumusta mo ti katugangam? Kalaam ka di laang. Ay natatang, basit laangan ti pasensyak kan kwa na. Kanayon ngamin nga isakit ni Eddie. Saan na akabailan at ubngaran ti inana. Gagangay day anak ko. Ti may bagag. Anusam, salaam ti katugangam. Agan ano sak tatang, aging ga ama ka ano sak. Ngam numauma akton, hay, jakla amon. Amom ka di manang. Itay na panag gimatang iti siyampo dita store. Si kamot ng ti pagchismismisan dagiti ka aruba at chismusa. Anya ti bagbagada may papan kanya. Ay na, ti katugangam tinangiwarwaras iti saan anasaya at adamag. Imot ka kano. Ti kano kayat mo, bukudam ti sweldo ti anak na. Sipud kano imay ka dito'y balayda. Ay, saanan kano ang makaigam iti kwarta? Naagom ka kano. Anya? Mama, apay nga ibabaindak kadagiti ka aruba. Apay nga ibagbagayo nga imutak. Anya pay lang ti birukin nyo. Magatang mat amin akasapulan dito unag ti balay. Apay nga ibagbagayo pay lang nga imutak. Bastos ka, anay kamkamang. Kastakit din ti panagsasaom kanyak. Sikapay lang tinakaramid kanyak iti kastoy. Gaputa saan anasaya at aramidan nyo, mama. Rupat kwarta kayo. Bastos ka talaga. Sikatimang patay kanyak. Anya ti mapasasamak dito eh. Diyak makagas. Ipanak iti hospital. Eddie! Kat, kumusta ni mama? Nasayatan ti kasasad na. Anya ka maten, Lorraine? Di mo lang ka di mapasensyaan ni mama. Napunuhan akong Eddie. Iso ak kinumprontar ko. Dadaulan nakmat kadagiti ka aruba. Hindi mo labi na ibayanan. Masapol payla makiapa ka kinkwana. Ala, tangay ni mama akanayon ti saksakit mo. Dua kayon nga kabalay. Diyakon maanusan ti ugali tinang. Iso apumanaw kaming iti anak ta. Anya? Ala, tulungan na kong agimpaki. Tawan pa'y ni Eddie. Diyak kaya't amakita na ti ipapanaw mi. Ala, manang, sigurado ka iti desisyon mo. Wanhidin, nauma akon. Ala, agan-anad kayo nga rod ka ni baby iti panagbiyahe yo. Lumabalin ka doan na ngagbiyahe. Saan abali? Nayunak ti itad ko asweldom. Ay, okay lang kanyak. Uray saan mo anayunan ti sweldo. Basta si katimang plete kanyak. Agyaman nakiti kinasingpot mo kanya, Hayden. Ay na, nagpo daw matanda ito'y apo ko, May. Nagpintas nga ubeng. Nan, sak mamatimang saklot. Ay, aguray ka pa'y mat, Ay nananang tatang, saan nyo apaginagawan ani baby? Kasano? Di mat ipasublat to'y inam. Ay na, imbag pa'y kada kayo. Tamakitak ti gagaryo iti anak ko. Ngam ti katuganga, jak na puutan asinaklot na ti apo ko na. Ay, nalabos mat jay katugangam. Ang nasaysaya atan alumiklik ka. Ay, ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak ijay katugangam. Kat sikat ti mapabasol. Iso nga rod apimanawa ko nanang. Apay ngimawag ka. Anya ti bagang. Di ka di papanaw mo ti among asolusyon da iti problema ta. Nauma akon, Eddie. Agsenatan. Total, ti inam tinapatpatagkan ka. Narigatan no ipilit ko pa ilaang ti bagik di tabalayo. Amangan no adda mapasamak iti inam, siyak pa'y ti mapabasol. Saan kumamata ka sa Lorraine? Urnusan ta kumada ito eh. Agsubli aktukan ka, no kabailan na kon nga ilaban iti inam. Saan kat ajay kanayon asyak ti ang paspasensya, nga uray saan asyak tag basbasol. Ita,
Adda akon dito'y Hong Kong, Mr. Lonely. Imbatik ti anak ko kadagiti naganak ko. Naragsakak ita iti biyag ko. Awanen ti paka-estresak, ken maipaay ko ti kasapulan ti anak ko. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine iti daytoy apakasaritaam. Saan tayo nga ipilit ti bagi tayo nga agyan iti may sa lugar, apuro stress ti ipaay na. Andaan tayo iti husto a panagpampanunot a mga miris, no anya ti pagsayaatan tayo. Tinapateg, awan ti dakes nga aramiden tayo. Ala, idawdawat ko asapay lako ma, tamaurnos tumatlaeng ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lorraine, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan ha Lucas, manipod Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nairurumanak iti panagriknak. Isut gapuna atim mangkenen ti pusok. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lucas, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kayo matan manong? Pinagpasturan nyo matan iti kalding tinagmulaak. Pasensya ka na din ko. Nakabulos mat gayam jay kalding nga inwayway ni Ethan. Sana bale, agtubo pa'y mat dagiti kamote makinan na. Ngam maitantan ti panagbagas dano kasta. No asino pa'y tawan may tultulong na, isupay mo't timang perwisyo. Ulitak ti agkid daw iti pasensya, nanang. Kan saan kayo amadanagan? At dantulat ta ka ti mabirokak at trabaho. Maikan kayong tumot lang iti igatang yu iti agas yo. Day talangan tinamnamaam, no adda mangayapkan kang agkarpintiraw. Katanya ngay nga rod, nanang. Awan mo tinalawa at talunin tayo adaga. Sa anak mo't akas kini Julian, anak kaadal, isong ada trabaho na. Kat, day ti makagapong apalan nak? Kat dadaalan nyo matandag iti mulak? Saan nga rod anay gagara, ading ko? Unay mo't ipanagsasaw ni nanang mo, kanti kabsat mo kan kalakay. Kasla saan da kaakapkapin ano. Isong nga rod anay sakit tinakam ko. Gumawan mo't nga rod maaramidak. Nagrigat mo't ngamin ti biyag tayo. Isungawan ti maitad ko kininanang akwarta. Ala, agan anos kalakay. Barang adan to mangayabkan kang agtrabaho. Day tati kanayon ko nga ikarkararag bakat. Jay adda ko mamot mangayab kanyak iti diretso at trabaho. Tapno makaginawa tayo mo't basit. Ading, ipagod mo kumamot dagiti manok mo. Ibusan damat dagiti dawa ti pagay ko. Saan ka man nga agin bubos, manong? Tasyak ti makatultulong kaninanang. Kasano nga ibagam nga ipagod ko? Kasano da nga rod ang makasapol iti kananda no nakapagod da? Kat ikam ida iti kananda Agmalmalam nga addaak iti trabahok. Asino nga iti baunak amang pakan? Idinto tasi ka, awan mo ti aramidam dito'y balay. Oh, di bantayam nga agmalmalam dagiti bagay mo? Tapno saan akanan dagiti manok ko? Makipagpakaasyak ko mano mabalin. Ay ngam no di mo kayat, bayam nga rodan. Tapno saan nga iso ti pagapaan tamanen. Nagapuan bakit? Napanak nagbirok iti pagtrabaho ak iti ili, lakay. Agtrabaho ka? Wan, kat adda na birokak. Sana bali, tadakkel mo to ni Ethan. Sa bagay. Ket, kaano ka nga rod amang rugingay? Inton bigatan Nasayat mat nga rod.
Isupay ti mabirukam. Nasayata si Mangpet kan bakit? At na nagayab kanya ng trabaho. Dakkala project da ito'y. Iso nalaeng tay jay San Fernando. Kat ano sa mun alakay. Wen, ijay kami barak sa maturog. Sabado, wano Domingon to inton makawidak. Imbag mo tadang trabaho. Tapno matulungam tumot ti inam. Tapno saan da ka tagtagibas iton. Manong! Umay ka man dito eh. Ni mo't hulyan day chay. Apay nga ta. Mabit lang inak man kitaan. Apay ka di hulyan ading ko. Mapukpukaw ti duldulin ko akwarta. Ah. Awan sa bali nga imunag dito'y balay. No saan ati anak mo? Umay makibuy-buya iti TV. Ano? Ethan, ada ka di inalam akwarta? Nanang, bagak matan. Awan ti inalalak. Sana siya tinangala. Gapo iti kinarigat ti Biagyo. Iba unyon ti anak yung agtakaw. Uray marigrigat kami laing nanang. Saan kami ngagtatakaw? Saan nyo apagbalinan ngagtatakaw ti apo ko yo? Takadaraan nyo day tapapabasulen nyo ngagtatakaw. Awanan ka iti mudo nga inanak. Bugbog kawan na kidain. Nanang, pinumpadak. Ala, nanang. Husto daytan. Tamangan nuan niya pa'y ti mapasama kada kayo. Tandaanan nyo, makapadakas kada kayo ti agungat. Kat si kamot manong. No agdadakas ang mapasama ka ni nanang. Basol mo. Sikat imang patay kanyak. Kat tapno awanan ti problema. Pumanaw kay ti sular ko. Saan kayo akasapulan? Sige, pumanaw kami. Total, saan matlaang nga anak ti trato yo kanyak? Katlipatin dakmatan nga anak, manipod ita. Ngam Lucas. Umay kayon, agawid tayon. Agpudno ka anak ko. Nagtakaw ka kadi ha? Nanang, saan ko ang marami dayta? Awan tinagtakaw ko. Diyak pa napadasan tinagtakaw. Jackpot siya na maaramid ti anak tati agtakaw. Nasaysayatan na pumanaw tayon. Ala, mapan mo kasarita ni nanang mo. Agkid daw ka iti uray basit lang asular. Ang mabalin tayo apangyalisan dito'y balay tayo. Bagbaga kung to'y balay tayo. Yaalis tayon. Kailalamot na ito eh. Pakakita am idinapigsapay ti birok mo. No amukla ko maapapanawan na tayo matlaang ni nanang. Saan ko man adito iti nang ipatakdarak iti balay. Sige, tamapan ko ka sa uninanang. Patsak nga umanugot day jay. Pasensya kayo nanang ha. Idardaras ko ti agaramid iti uray kalapaw payla nga pag naidan mi. Sakbay ang mapanak ag trabaho. Talaga nga mingawan asi ti inakanyak. Ay, ayos laeng, barok. Ado pa'y ti kayo di ta sirok ti balay. Uray alaeng mo, no kasapulam. Ay, alaman nga rod nanang. Imbag kayo pa'y. Tamaasi kayo kada kami. Amok mo tirigat, barok. Kasta kami mat itinay di asawag. Narigat mo ti panagbiag mi. Ken, anak ko ti asawam. Iso atulungan kayo, ah? Di kay madanagan nanang. Numalpas ko lakit dito ipatpatakder ko akalapaw mi. At daagur uray at trabaho. Matulungan kayon tumet. Sa anak, ba't nga daw-dawat iti supapa, akbarok? Makitak lakit di anagin awat ibiyagyaw. Naragsak ako. Nalpas matlaang ti kalapaw tayo bakit? Agpakada akon. Mapana kon iti pagtrabahwak. Agan-an nagkalakay. Anadam ti bagim, ha? Uray si kamet Saan ka unay nga agpakpakarabi iti trabahom? Narigatan. Katag may saka nga agawid. Adayo pa'y matipagnaam. Awan mo tinaluko at tao dito'y lugar tayo, lakay. Sa bagay, ang awan kastay agan annad. Lakay, medyo dakalan tinaurnong ko. Kasano kat duatamat nga agtrab-trabaho. Amang ano kayat mo apadakalan to'y kalapaw ta? Jak pa'y masango. Mabayag pa'y amalpas ti trabaho mi. Urnungam latan dagit ititid ko akwarta. Padakalan tanto ti kalapaw ta.
Inton malpas da ito'y trabaho mi. Ayun gayam, birthday ni nanang inton umay alawas. Agawid kanto Kasta ka di, apag iso nga rod. Saan mo nga ilaklako jay may sa atarakan ta ababoy Parjenta inton birthday ni nanang mo. Anya? Partsem jay tarakenta? Katuan ado mati ka roba. Ayabam to amin ida. Panagyaman ko kininanang mo day jay. Kan kastamot ten, akayat ko nga iparabor ti basit a masapsapulak. Tabareng dakdakkel to ti supapak na. Alaman laangan, no iso ti pakaragsakam, lakay. Dahito, iti pa-birthday kada kayo, nanang. Kas panagyaman kumatan kadagiti amin atulong yo kada kami. Ay na, sobra-sobra mo't dayto, ibaro. Ay, maragsa ka na. Gaputa, itala ang mapadasak ti aghanda. Iti kastoy kabungga. Ay, agyaman akuna, ibaro. Awanan yaman na, nanang. Ne, at dagsang pat abisita. Na kayon timang sabat kada kuada. Ibagayo ang mga damatan. Ay, wan bara. Sige, panawan kayo pa'y ditaw. Lakay. Nalipatak mo tan abinagaan ni nanang mo. Adan sa amin dito'y dagiti kaaruba da. Malaksit iti kabsat mo ko ni nana. Awan bibiyang kon kadakwada. Jakmat imbaga nga imbitar mida. Wan angam, kasla nagmadimot. Amuda nagparti ka. Ngam saan mo nga inayaban ida? Saan ka di pinapanaw da tayo? Saan mo ka din amalagip daytan? Lipato mong day jay lakay. Di na patag, napintasan ti kasasaad ta. Makaamiris ng tulat ta akam mali ti inaramid da. Saan? Jak to malipatan ti inaramid da kanyak. Kasla imbelang da kun iti kasjay nga inaramid da. Tatang, nasabat ko itay ni Apong Lydia. Kat, anya man ang timbagbaganakan ka. Saan na nga imbaga, nga damanin na pukaw a kwartada, kat pabasulan da ka manen. Saan, Tatang? Dinamag na. No agpaiso a birthday ni Apong Winang idikalman. Kat, anya timbagam. Wan, kunak Dinamag na pay. No sikati nagpaparti iti baboy. Anya timbagam. Wan, kunak manan na. Kat, anya ita. Siguro, umapal ita dayjay. Iso kuma, tinaipartyan iti baboy. No saan na tayo apinapanaw. Amuyo ka di, Tatang. Nagsingpot itay nakisaw kanyak. Saan na nakaslay di? Aka na yung nakabugbugtakan. Talaga akas ti ugali tinalaing a tao. No adda kayat da. Simangpat kagaya man bakit? Andyan ay dagita. Prutas, kan agluto akman iti bulalo. Nabayag namin asaan tayo ang nagsida iti bulalo. Kastaya, mayat Ne, talumot asupot dagito'y prutas. Wan lakay, kukwa tayo day tamaysa. Kukwa amat ni nanang day tamaysa asupot. Kan, itad kumot ka ni nanang mo day tamaysa. Napananaya di anak mo, ta ibaon ko amang ipan ka dagita a prutas. Asino tinagko na nga ikam dagiti at tao? Ninanang mula ang ti ikam. Lucas, saan ka matan nga agkurkurang? Saan mo kumamot nga imutan ti bukod mo nga ina? Katsyak nga anak da. Anya ti inaramid na kanya kiti. Nasayat ka di ti inaramid na? Nalaka ka matan na makalipat? Baybay am ka din. Pakitaam lat na iti nasayaat. Taagbabawin tumutla ang iti inaramid na kan ka. Basta, nasakit pa ila ang tinakam ko kadakwada. Anya adakas nga angin tinang iturungkan ka dito'y Julian. Kuang amin manong. Nagrikapan ti kumpanya pagtrabaho ka. Kat anya ita? Maditirik na ni nanang. Saan ko amin na maikat-gatangan iti maintenance na. Umasinaga kumakan ka. Tas ikapay lang ti gumatang iti agas na. Kan numabalin. Ipanta ko iti doktor. At damat lagay masapol yo kanyak. Idi, naglalastog kayo akaslawan kasapulan yo kanyak. Pinapanaw dak, akasla sa anak akamang ti pamilya. Manong, pakawanan na kami kuma. Lipatan tayo kuman tinapalabas. Ipagpagapumla kumakan ni nanang. Kaya't ko pa'y nga agbyag ni nanang itinapaot. Pasensyakan.
Awan maitulong ko kada kayo. Sika ti paborito ni nanang nga anak. Isu akargom ni nanang. Sige nga rod, Manong. Agpatuloy ako na. Kat pasensya ka na no nadisturbo ka. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Lucas. Saan akas na ti ugali ti sigod a Lucas an amamok? Punasam ko matigura iti barukong mo. Sakbay amala daw ti amin. Tsaka mo, nga maging gaita, saan mapukaw iti lagip ko ti panangirurumunda kanyak idi? Iso nga agibalbales ka. Sika ti agdaan ita. Kat awananda. Saan mo kumamot atuladan ti naramid akan ka idi? Tano aramidam da ita. Awan matlaang ang tinagdudumaan nyo. Danggan na kumamot nga asawam. Agbabawi kang tumutlaang no adadakas ang mapasamak iti inam. Sige, ipagpagapukan kang asawak. Aramidag ti pagayatam, gapot ay ayatan ka. Jak kayat, ngagsakit tinakam mo kanyak. Ne, Manong, si Maruno kamat. Irubuat mo ni nanang, tay pantay di ospital. Agyaman ak, Manong. Kung akon kat, addaan ka itinasaya at panagpuspuso. Ti asawak ti pagyamanam, gapot ay suti ng pilit kanyak. Uray pay, gapot ay may ka. Kaya't asawanday ta, napatag ninanang kan ka. Ita, nasaya at ang titrato da kanyak, Mr. Lonely. Simaya at matan ti kasasaad ti inak. Kat ita, naikat matan ti gura iti barukong ko. Gapo iti agtultuloy apanang bagbaga kanyak ti asawak. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lucas. Agyaman ak pagayam Lucas iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka iti asawam. Gapo taam muna ka nga isuro iti nasayaat. Kasta ti rumbang iti agasawa. Agtinulong, agbinagbaga, ken agpinnalagip, no addat makalipat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Lucas, manipod Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Luisa, manipod probinsya ti Apayao. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat, apay drama ti pakasaritaak iti biyag, barang makaipaay iti liwliwa, kadag iti padak adumdumeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagpintas ka matan iti day taasuot mau anak ko. Adda ka di atindara mapaskan. Inawis na namin ti may sa akatrabahoak, tatang. Ag-blowout ka no, ta birthday na. Katmangan kami ti may sa restaurant. Ibag man, asino akatrabahwam. Ni Jordan, tatang. Saan ka di anasingad kayo iti tunggal maysa? Kunakpay kat di boyfriend mo ide. Jakman amoy ti day a tao. Saan mat nga agaram? Ngam, close kanyak. Dagiti amin a babae a katrabahwak. Siyak mat ti kayat na ngas asitgan. Amangan mait no mabain laeng nga agaram. Siguro, Ngam no arman nak, ay sungbatak adagos. Kayat mo asawin, kursunada mait? Jak ilibak, tatang. Ngam agayatak matkan kwa na. Nagbayag ka.
Itay pa'y lang nor-urayan ka. Anyat orasan. Ang mga numala daw ta. Nakababain mat no datala ang tiur-urayan da. Pasensyakan. Ngam nagsarsarita kami ngamin ka ni tata. Ang mga nugumura kan ka ti Prince Charming mo numala daw ka. Ay, Prince Charming ay bagbagam mo. Day tamot nga ti madmadlaw ko. Kursonada na ka ni Jordan. Saan mat nga agar-aram kanya Mas dawak nga rod. Apay ako nam asaan nga agar-aram. Kat madlaw mat ako rusunada na ka. No sumangpet iti bigat, si kaadagos ti birukan na. Ang mga no narwam akas giant ti aramidon na. Ay na, patyan na, gayam. Agayat kan ka ni Jordan. Happy birthday, Jordan. At iti regalo para kan ka. Sika talaga. Nagtaktak ka pailaeng. Ang magyaman ako na Mala, agtugaw ka dito yabay ko. Agyaman hak. Kunak no naladaw kamin. Apag husto lang ti sang patiyo. Or-orayan mi ti orders mi. Amangan no adda kayat mo nga inayon. Okay lang. No anya ti in-order yo. Huston day chay. Okay, baka mo ka. Ngam no adda sa bali akayat mo. Ibagam lang. Happy birthday pa rin. Gawid kami. Agyaman akmet kada kayo. Agananat kayo ti panagawid yo. Muna kami. Luisa, itulod ka ni Jabalaya. Saanan? Kabaalak mo ti agawid nga agmaymaysa. Kababayin mat kan ka. Di ka nagkadkad. Ada extra helmet ko. Isungayangkas ka na iti motor ko. Si kaman laangan ti makaan mo. Kasta ti kayat ko. Umanugot ka. Tapno sa anak agumuraken ka. Anya? Gayam, nakitam ka din di kabarbaro akatrabahuan tayo? Saan pa'y mat? Apay aya? Napintas si ka. Kan kabagyan ka no ti manager tayo. Kasta? Tsaklaan mo magpaiso. Ang kasta mo ti bagbagada. Sapay la ko mga ruta na singpat. Narigat nga min no sip-sip. Ay, kastamot nga rin ti pampanunuta. Sa bagay, awan mat kit di pagdanagan tayo. Tar-aramidin tayo, mati trabaho tayo. Wana, dayta ti importante. Oh, Luisa, lunch break. Gusto daytan. Intag lunch. Sika talaga. Apay akanayon asyak ti ayabam akakuyog mo nga lunch. Ada ka didakas na. Sigod ba't nga awan reklamom no awisan ka? Apay nga itakat agreklamo ka matan. Ilepas ko pa'y ngamin ti aramida. Gusto daytan ko nakmet. Ay, di nagbuyo na kasta Jak kaya't tinatangkan ti ulo na May kakit din. Sige man langan. Ay, talagang awan maaramida kan ka. Jak ngarod kaya't mabisinan ka. Sumardeng ka man. Saan mo akayat ti mabisinan? Iso amang pilit ka iti kaduam amangan. Makamu ka. No dayta ti kayat mo apanunutan. Ngam no saan ka sumurot kanyak? Saan ka matlang sardengan? Wanan. Amok asaan ka amakapangan no saan nakakasango. Amo matlagayam. Isungarod nga inayaban ka. Mala, mabanta nga rodan. Hi! Siyak gayam ni Amara. Kabarbaro akatrabahuan nyo. Mabaling ka diti makigiddan nga aglans kada kayo. Awan. Sige, makigiddan kan kada kami. Siya gayam ni Loisa, kat isumat ni Jordan. Okay, mapantay nga rodan. Nasaya at tadakan anak ko. Umulag ka. Ada agur-uray abisitam. Asino? Di kinaubingam. Nagawi din manipod abroad. Adaytan. Nulan, adan ni Luisa. Sige agsarsarita kayo pailaeng. Taituloy ko ti aramidak ijay kusina. Sige lang tata, agyaman na ka. Kaano pa iti sangpat mo? Idi kalman laeng. Kumusta kan? Okay aklaan mat. Ada pay lang iti sigod a pagtrabaho. Katsika, kumusta kan? Okay aklang met. Kaano ti panagsublim? Si Kamat. Kasangsangpat ko pailaang.
Ti panagsubli kon ti damdamagan. Dakas ka di? Saan met? Ngem saan akon nga agsubli? Taapay. Agpatakderak laangan iti negosyo titoy. Oh, nasayaat no kasta. Kwagayam. Mabalin ka di nga awisan kang agpasyarin ton bigat. Domingo mat. Katuan Sa bagay, mailiwak matankan ka. Manon atawan asaan ta nagkita. Among ana, panagkunakit agkurso na dakan kaninulan. Pagkunaan nyo mo, tatang. Saan nga agdadaal iti oras nga umay mang sarongkarkan ka? No saan nga interesado kan ka? Siyempre, kaubingak. Ang mga nugayim lang mo ti pangibilibilangan na kanya. Apay nga rod nga inawis na kang agpasyar. Agpasyar laong mo't. Asino nga iti kay kayat mau? Ni Nulan, wanaw ni Durdan. No da kayo ti damagag, tatang. Asino ti kayat siya para kanyak? Ay kit, ni Nulan Tamo ka ti ugali na. Ngam saan mo't nga agar-aram kanyak, tatang. Ala, orderam amin na kayat mong orderen. Saan ta kay KB ita? Siya tiyagbayad. Malagip mo pa'y gayam tinapalabas. Idagad adlal tapay laang. Kan agpada ta a working student. Wen, narigat ti panagbiag idi. Italaan mat, ang makaramanda tao iti na imas amasida. Ngam naragsaklat tamo ti panagbiag tayo idi. Oray bugoong laang ti masida. Sa bagay, agpaiso ti kinunam. Ket, kumusta ang ti love life mo? Awan ka di pa'y boyfriend mo? Awan pa'y, si Kangay. Awan pa'y? Nagapo ka iti abroad. Awan ka din na sara kami dyan. Saan a girlfriend ti ginagarak ije abroad? Kwarta. An-an mo nga di kwartam. No awan mo't girlfriend mo. Adan tulat tamat Apay ngay sika, katawan pa'y boyfriend mo. Nay, anak, damat agbus-busina iti batog ti balay. Kita man. Ninulan day ta, tatang. Kinuna na nga itulod nak iti trabaho kita. Imbaga ka saanan nga magpilit mat. Ay kahit idardaras mo nga rudan at agrubwat. Tapno saan ang mabayagan nga agur-uray. Saan na bali, tatang? Urayin nakmatlaang day ta. Imbagak mo't nga alas 7 nga umay. Namawan pa'y alas 7 at daditan. Hingka nga ron pa'y paunagan Umunag day ta no kayat na. Kanbayaan yun ta aguray di tarwar. Asino dyan ang itulod kan ka? Ninolan, kaubingak. Agar-aram kan ka? Ha? Saan? Intulod na ka? Ngam saan nga agar-aram? Anya ti kayat mo asawan? Imposible nga itulod na ka. No saan ba't nga agar-aram kan ka? Kat, sika? Itultulod nakmat. Ngam saan ka mat nga agar-aram kanyak? Saan ka di? Ha? O sige, Jordan. Panawan ka pa'y. Inakon iti lamisaan. Hi! Good morning! Good morning, Mat. Apay nga imasidad ka? Ada ka di damagam? Kayat ko lang ti makigayam kan ka. Agyaman no kayat mo ti makigayam kanyak. Kinapudno na, da kayo kini Jordan ti kayat ko apakigayaman. Aywan gayam, agar-aram ka di kan ni Jordan? Saan? Agayam kami laang. Sigurado ka? Wan, Mat. Saan mo't nga agar-aram kanyak? Apay ka di. Awan, nadamag ko lang. Kanayo nang matan ti mangsokon kan mangitulod kanyak, Nolan. Ang mga lumataktakan, kababain mat. Bayan na kadilatan. Dagdagasan ka lang mat. Tadi isupay ti pagpletem. Agyaman nak ha? Ngam no ada importante apapanam, uray saan na kun asukunan. Saan ka kading agbabain? Nagkaubingan tamat. Isungayruan mo ti bagim. Okay, makaammo ka man laangan. Apay akas to'y tirignak. Masursurunak.
Saan asyak ti inawis ni Jordan ang nag-lunch? Nimot din Amara ti inawis na. Ulbod a lalaki. Kunana idi asaan ang makapangan no saan asyak ti kasango na. Ngam saan matgayam? Suron kon. Saan akong nag-lunch? Naikatan ti ganas ko. Apay, asaan ka nag-lunch? Adayon nak. Saan nakakasarsarita? Napudot sa ti ulo, ma. Nagapa kayo iti boyfriend mo? Anya ang boyfriend nga ipagbagam. Ang mga no sigat ada girlfriend na. Apay nga rod akas lakagura, nak. Ada ka di basol ko? Apay asaan na ka inawis na ng lunch? Kunak man no saan ka ama ka pa nga no saan asyak ti kasangom. Sorry, Kunak nga minur-urayam ti boyfriend mo. Taiso ti kasangom amangan. Mamin ano ka di nga ibagakan ka asaan ko a boyfriend ni Nolan? Okay. Gusto nga roden. Umaykan, takaduan ka nga lunch. Saan yun? Naikatan ti ganas ko. Saan ko mamatakas ta? Agsakit ka no saan ka amangan. Anya ko matibibiyang mo kanyak, ha? Kaya't mo amamuan? Ibagaking ka, into nagretera tayo. Ibagam itimang sukon kan ka, asaan na kan asukunin. Tasyak timang itulod kan ka. Apay nga tangag nervyusak matan iti inbaga ni Jordan. Amok iti bagit nga agayatak ka ni Jordan. Ngamjak lang amin maoray ngagdaton kanyak. Jak amo no anyamot ti marikrik nana para kanyak. Anya nga tati ibaga na inton madamdama. Tinasayaat. I-text ko ni Nolan. Tapno saan ang mailawan amang sukon kanya. Ita, tadatan dito yung restaurant. Mangan kan. Gaputa dya kaya't nagsakit ka. Anya ko matibibiyang mo no agsakitak. Anya ka di. Siyempre, napatag ka kanya. Kat dyak kaya't nagsakit ka. Sino tinapatpatigkan ka? Ni Amara? Wano siya? Siyempre, sika. Apay, agselselos ka ken kane? Ada ka di karbungak ng agselos. Adda, Diyak amo ti bagbagam. ibagak man lang ang tipod no amarikrik-nak. Nabayagan nga gayatakan ka. Nga madabuting ko amang ipod no iti marikrik-nak. Taapay. Di anya agapo. 5 na taon tinapalabas. Adda nagbali na best friend ko. Nasingit kami titunggal maysa. Nga midimpudnok ti marikrik-nak. Di tanan ang rugi nga inadaywan nak. Mabuti nga mga no isunod ti aramidam kanyak. Ngamit inturturad ko nga imbaga. Gapota jak kayat amaagaw na katiki na ubingam. Naamam la ko mama ti marikrik-nak para kan ka, Jordan. Amokon. Nadlaw ko itay lang. Nagselos ka kini Amara. Saan ka di? Oh? Ko Saan kan ang makapaglibak? Ngam kayat ko latamang ngagankan ka. Ay ayatin nakadimat, Loisa. Owen. Jordan. Ay ayatan ka man. Nagkasar kami nga rod kini Jordan, Mr. Lonely. Katita, addan talo nga anak mi. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo, Loisa. Loisa, pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ket timakonak. Ituloy yo ti aginayat, iti asawam. Iti kasta, kanayon anaragsak ti binukelyo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Loisa at taga-probinsya ti Apayao. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika
Kaniti direksyon, Virgie Paclahi. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.